Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa jahada bi jihadihi wa tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan izin dan rahmatnya dapat kita bersama-sama lagi pada pagi ini dalam kelas hadis mingguan. Pagi ini insya-Allah kita akan melihat sebuah hadis kaitan dengan doa kepada Allah. Kita lihat hadis ini. Anin Nu'man bin Bashir qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu ad-du'a'u wal ibadah. Thumma qara'a wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Daripada An-Nu'man bin Bashir katanya, aku mendengar Nabi SAW baginda bersabda, ad-du'a'u wal ibadah. Doa itu adalah ibadah. Summa qara'a, kemudian baginda membaca, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dan Tuhanmu berfirman, berdoalah kamu semua kepadaku, astajib lakum, nescaya aku akan perkenankan bagi kamu, perkenankan doa kamu itu. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, sesungguhnya orang-orang yang mereka menyombongkan diri daripada ibadah kepadaku, pada melakukan ibadah kepadaku, sayadkhuluna jahannama dakhirin, kelak mereka akan masuk dalam neraka jahanam dalam keadaan hina. Baik. Dalam hadis ni Nabi menyebutkan tentang doa itu merupakan suatu bentuk ibadah kepada Allah. Dan Allah nyatakan di sini suatu perintah kepada kita. Dalam surah 40 ayat 60 yang disebutkan dalam hadis ini. Itu ni perintah Allah kepada manusia. Ud'uni, berdoalah kamu kepadaku, astajib lakum, nescaya aku akan perkenankan doa-doa kamu. Dan kemudian ada satu ancaman daripada Allah. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, sesungguhnya orang-orang yang mereka menyombongkan diri daripada melakukan ibadah kepadaku, termasuklah doa itu. Dan doa seperti disebutkan dalam di awal hadis ini merupakan suatu bentuk ibadah. Sesungguhnya orang-orang yang menyombongkan diri daripada melakukan ibadah kepada Allah, sayadkhuluna jahannama dakhirin, kelak mereka akan masuk ke dalam neraka jahanam dalam keadaan mendapat kehinaan. Baik, jadi doa merupakan suatu perintah daripada Allah kepada kita. Yang mana bila perintah, maka tentulah wajib untuk kita melaksanakannya. Cuma ada doa-doa yang wajib kita ucapkan, dan ada juga doa yang tidaklah sampai kepada suatu kewajipan, tetapi sunnah untuk kita ucap ataupun untuk kita baca. Dan bila kita sebut
doa antara yang wajib dibaca. Contohnya seperti yang kita baca dalam surah Al-Fatihah. Itu juga satu bentuk doa. Dalam surah Al-Fatihah yang mana Nabi nyatakan dalam sebuah hadis, la salata liman lam yaqra' bi Fatihatil kitab. Tiada salat ataupun tidak sah salat itu bagi siapa yang tidak membaca Fatihatul Kitab, surah Al-Fatihah. Dan antara isi kandungan surah Al-Fatihah itu adalah doa yang kita ucapkan dalam ayat ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah oleh engkau akan kami kan jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalan orang-orang yang kau kurniakan nikmat atas mereka. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, bukan jalan golongan yang dimurkai dan bukan pula jalan golongan yang sesat. Jadi ini suatu bentuk doa yang wajib untuk kita baca setiap kali, dalam setiap rakaat, dalam setiap solat kita. Dan jika kita tidak membaca doa ni, maka seperti yang Nabi sebut tadi, tidak sah solat bagi siapa yang tidak membaca surah Al-Fatihah ataupun yang tidak lengkap Al-Fatihahnya itu. Jadi ini contoh doa yang wajib untuk kita baca. Yang kadang-kadang kita tak sedar pun bahawa ini merupakan suatu doa kita kepada Allah. Dan Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang itu, dia mewajibkan suatu doa yang penting ini untuk kita baca dalam setiap kali kita solat itu. Kita doa, kita memohon Allah berikan hidayah, petunjuk kepada diri kita. Dalam surah 40 ayat yang ke-7, dalam ayat ini Allah menyebutkan bahawasanya para malaikat juga mereka berdoa kepada Allah. Jadi doa bukan sahaja Allah perintahkan kepada manusia, tapi juga kepada makhluk-makhluk yang lain, contohnya para malaikat. Disebutkan dalam ayat yang ke-7 ni, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. Baik. Dalam ayat ini Allah nyatakan tentang para malaikat yang memikul arash Allah itu, allazina yahmilunal arsh, para malaikat yang mereka memikul arash Allah. Ini bukan para malaikat yang biasa, tapi para malaikat yang dekat kedudukannya dengan Allah, itu yang memikul arash Allah itu. Wa man haulahu, dan para malaikat yang berada di samping itu, yusabbihuna bihamdi rabbihim,
mereka bertasbih dengan pujian kepada Tuhan mereka. Wa yu'minu nabihi, dan mereka beriman kepadanya. Wa yastaghfiruna lillazina amanu, dan mereka memohon keampunan bagi orang-orang yang beriman. Yastaghfiruna, mereka memohon keampunan. Mereka berdoa kepada Allah supaya Allah berikan keampunan kepada orang-orang yang beriman. Jadi doa para malaikat ini, Rabbana wasi'ta kulla syai'ir rahmah wa ilmah. Wahai Tuhan kami, wahai Tuhan kami, rahmat dan ilmu-Mu meliputi setiap sesuatu. Faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilak, maka ampunkanlah orang-orang yang mereka bertaubat dan yang mengikut jalan-Mu. Waqihim azabal jahim, dan peliharalah mereka daripada siksaan neraka jahim. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin, wahai Tuhan kami, masukkanlah mereka ke dalam syurga adnin, allati wa'adtahum, yang Engkau telah janjikan kepada mereka. Wa man salaha min abaihim, dan yang telah Engkau janjikan kepada orang-orang yang saleh di kalangan nenek moyang mereka. Wa azwajihim wa dzurriyyatihim, dan pasangan-pasangan mereka dan zuriat keturunan mereka. Innaka antal azizul hakim, sesungguhnya engkaulah Tuhan yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Waqihimus sayyi'at, dan peliharalah mereka daripada keburukan-keburukan. Wa man taqis sayyi'ati yawma idzin faqad rahimtah, dan siapa yang engkau pelihara daripada keburukan-keburukan pada hari itu pada hari akhirat nanti, itu hari di mana semua makhluk akan menghadapi kesukaran. Disebutkan dalam hadis bagaimana antaranya kesusahan yang terpaksa manusia hadapi adalah Allah akan mendekatkan matahari itu jaraknya 1 mil, dan kemudian banyak lagi perkara-perkara yang lain yang akan berlaku pada hari tersebut. Jadi kata para malaikat, wa man taqis sayyiati yauma idzin faqad rahimtah, dan siapa yang engkau pelihara daripada keburukan-keburukan pada hari itu pada hari akhirat, faqad rahimtah, maka benar-benar engkau telah berikan rahmat kepadanya. Wa zalika huwal fawzul azim, dan demikian itu ia merupakan suatu kemenangan yang besar. Baik, jadi daripada ayat-ayat ini Allah menyebutkan tentang para malaikat itu mereka juga berdoa kepada Allah. Dan antara doa yang mereka ucapkan adalah doa supaya Allah berikan rahmat kepada orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertaubat, orang-orang yang mengikut jalan Allah, supaya Allah masukkan mereka ke dalam syurga, dan supaya Allah pelihara mereka daripada keburukan-keburukan pada hari akhirat. Kemudian di samping para malaikat, Nabi sebutkan dalam sebuah hadis, man salaka tariqan yatlubu fihi ilman, salakallahu bihi tariqan min turuqil jannah, wa innal malaikata la tada'u ajnihataha
ridan li talibil ilmi wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi wal hitanu fi jawfil ma'i. Nabi sebutkan dalam hadis ni, salaka tariqan, siapa yang menempuh suatu jalan, yatlubu fihi ilman, untuk menuntut ilmu, salakallahu bihi tariqan min turuqil jannah, Allah akan permudahkan untuk dia melalui jalan-jalan untuk menuju ke jalan syurga itu. Wa innal malaikata latad'u ajnihataha, dan sesungguhnya para malaikat benar-benar melabuhkan sayap-sayap mereka. Ridan li talibil ilmi, kerana reda terhadap penuntut ilmu. Wa innal alima, dan sesungguhnya seorang yang alim itu, la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi, benar-benar makhluk yang ada di petala langit dan yang ada di bumi ini benar-benar memohonkan keampunan bagi orang yang alim, yang mempunyai ilmu itu. Wal hitanu fi jawfil ma', termasuklah ikan yang berada di dalam lautan pun mendoakan orang yang mempunyai ilmu ini. Jadi ini antara kelebihan yang Allah berikan kepada para penuntut ilmu. Dan begitu juga kelebihan kepada orang yang mempunyai ilmu itu. Dan antara kelebihan yang mereka dapat adalah mereka didoakan oleh Nabi sebut di sini, la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi, makhluk yang ada di petala langit itu para malaikat, wa man fil ardi, dan di bumi ini akan memohonkan keampunan buat orang yang alim itu. Sehingga kan termasuklah wal hitanu fi jawfil ma', ikan yang berada di dalam air ataupun lautan sekalipun akan memohonkan keampunan bagi orang yang alim. Baik. Jadi doa ni kita nyatakan dia merupakan suatu perkara yang Allah perintahkan kepada kita untuk kita berdoa kepada Allah. Di samping manusia berdoa kepada Allah, begitu juga makhluk-makhluk yang mulia seperti para malaikat yang dekat kedudukannya dengan Allah, yang memikul arasy Allah dan yang ada di sekelilingnya, mereka juga berdoa kepada Allah. Kemudian begitu juga makhluk-makhluk yang lain, sehingga kan ikan pun berdoa kepada Allah. Jadi doa ini merupakan suatu bentuk ibadah yang dilakukan oleh semua makhluk, bukan sekadar hanya manusia semata-mata, tapi termasuk juga makhluk-makhluk yang lain. Dan berkaitan dengan doa ini, doa itu dia ada doa yang kita mohon, yang kita minta kepada Allah. Satu lagi doa, dia juga merujuk kepada perbuatan ataupun amalan solat yang kita lakukan, juga suatu doa sebenarnya. Doa yang kita panjatkan kepada Allah dalam bentuk perbuatan kita. Dalam surah 28 ayat 88, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. ولا تدع مع الله إلها آخر, dan janganlah kamu menyeru. Tad'u di sini bermakna menyeru atau berdoa, boleh juga bermakna melakukan ibadah
Allah kepada Allah itu ilahan akhar. Bersama dengan Allah itu ada Tuhan yang lain. Ini di sini satu larangan. Larangan daripada Allah dalam kita berdoa ataupun dalam kita melakukan ibadah, kita tujukan kepada yang lain selain daripada Allah. Ataupun dalam masa kita berdoa kepada Allah dan melakukan ibadah kepada Allah itu, kita juga berdoa dan melakukan ibadah kepada yang lain selain daripada Allah, bersama-sama dengan Allah. Jadi Allah melarang. Ini disebutkan sebagai perbuatan mensyirikkan Allah. Sama ada syirik itu berlaku dalam doa kita ataupun dalam bentuk perbuatan anggota badan kita yang lain. La ilaha illahu, tiada Tuhan yang berhak diabdikan diri melainkan hanyalah Dia. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Setiap sesuatu akan binasa melainkan wajah Allah. Lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Milik Allah lah untuk kuasa untuk memutuskan hukuman, dan hanya kepadanya lah kamu semua akan dikembalikan. Di sini Allah sebutkan tentang wala tad'u. Kalimah doa tu datang daripada kalimah inilah da'a. Da'a, yad'u, tad'u. Dan doa di sini bermakna doa yang kita ucapkan itu doa masalah, doa yang kita minta kepada Allah, ataupun doa dalam bentuk perbuatan kita, amalan kita itu, ibadah itu. Dalam ayat yang lain, dalam surah 23 ayat 117, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. ومن يدع مع الله إلها آخر. Siapa yang dia menyeru bersama dengan Allah itu ilah yang lain, la burhana lahu bihi, yang tiada sebarang keterangan tentangnya perbuatan itu, fa innama hisabuhu 'inda rabbih, maka sesungguhnya hisabnya akan disediakan di sisi Tuhannya. Allah akan menghisab perbuatannya mensyirikkan Allah itu, kerana ia merupakan suatu dosa yang sangat-sangat besar di sisi Allah. Innahu la yuflihul kafirun, sesungguhnya orang-orang yang engkar itu tak akan mendapat kejayaan. Di sini juga kalimah yad'u, siapa yang berdoa ataupun siapa yang melakukan ibadah kepada yang lain selain daripada Allah, bersama-sama dengan Allah itu ada Tuhan yang lain. Tiada sebarang keterangan tentang perbuatan tersebut, maka sesungguhnya Allah lah yang akan menghisap perbuatan buruknya itu. Di ayat ini merujuk kepada dua bentuk doa itu, doa masalah dan doa ibadah. Dalam satu lagi ayat, dalam surah 72 ayat 18.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Wa annahu lamma qama 'abdullahi yad'uhu kadu yakununa 'alaihi libada. Qul innama ad'u rabbi wa la usyriku bihi ahada. Wa annal masajida lillahi, dan bahwasanya masjid-masjid itu adalah milik Allah, pun digunakan untuk melakukan ibadah kepada Allah. Fala tad'u ma'allahi ahada, maka janganlah kamu berdoa ataupun janganlah kamu melakukan ibadah ma'allahi ahada, kepada Allah itu ada Tuhan yang lain dalam kamu berdoa ataupun dalam kamu melakukan ibadah itu. Maka janganlah kamu berdoa kepada yang lain bersama-sama dengan Allah ataupun selain daripada Allah. Maka janganlah kamu melakukan ibadah kepada yang lain selain daripada Allah, ataupun kepada Allah dalam masa yang sama ada yang lain selain daripada Allah. Itu yang berlaku kepada golongan yang mensyirikkan Allah. Dan pada golongan yang mensyirikkan Allah, mereka berdoa kepada Allah, dan dalam masa yang sama mereka juga berdoa kepada yang lain selain daripada Allah. Di kaum musyrikin Mekah terdahulu, mereka berdoa kepada Allah, dan dalam masa yang sama mereka juga berdoa kepada berhala-berhala mereka. Yang mana berhala-berhala itu merupakan gambaran-gambaran para malaikat. Bagi golongan yang musyrik di Mekah ketika itu, berhala-berhala mereka buat dalam bentuk yang menyerupai bentuk perempuan, kerana bagi mereka para malaikat itu merupakan anak-anak perempuan Allah. Jadi sebab itu berhala-berhala mereka berbentuk begitu. Bagi mereka, mereka berdoa kepada Allah dan kepada berhala-berhala itu supaya doa mereka lebih cepat diperkenankan. Kalau berdoa kepada Allah saja, mungkin pada fikiran mereka lambat nak diperkenankan, ataupun mungkin doa tersebut tak sampai. Jadi mereka perlu kepada yang lain selain daripada Allah supaya doa-doa mereka itu pada fikiran mereka Allah akan perkenankan. Begitu juga dalam ibadah yang mereka lakukan. Mereka melakukan penyembelihan. Sebahagiannya mereka kata ini untuk Allah, sebahagian lagi mereka kata ini untuk berhala-berhala mereka. Jadi ini golongan yang mensyirikkan Allah dalam doa, masalah mereka, doa yang mereka minta itu, ataupun dalam bentuk doa ibadah, amalan soleh, perbuatan yang mereka lakukan. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu, dan bahwasanya dia di sini merujuk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lamma qama Abdullah, ketika hamba Allah itu, iaitu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiri, yad'uhu, dia berdoa kepadanya ataupun dia beribadah kepadanya. Jadi kalimah yad'u di sini juga bawa makna kedua-dua bentuk doa itu doa masalah dan juga doa ibadah. Kadu yakununa alaihi libadah, mereka hampir tindih menindih antara satu sama lain. Jadi ayat ini Allah sebutkan tentang jin yang mendatangi Nabi SAW. Mereka ingin mendengarkan apa yang Nabi ucapkan, sehingga Allah nyatakan di sini mereka hampir-hampir menindih antara satu sama lain ketika mereka mengerumuni Nabi SAW yang ketika itu sedang solat, sedang berdoa kepada Allah. Qul innama ad'u rabbi wa la usyriku bihi ahada. Katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya tidak lain aku berdoa kepada Tuhanku
Aku melakukan ibadah kepada Tuhanku, wala usyriku bihi ahada, dan aku tidak mensyirikkan dengannya sesiapa pun. Ini antara ayat-ayat yang menyebutkan tentang kedua-dua bentuk doa ini, iaitu doa masalah dan juga doa ibadah. Yang mana dalam kedua-dua doa ni tak ada yang lain yang boleh untuk kita berdoa kepadanya melainkan hanyalah kepada Allah. Jika ada orang yang berdoa kepada yang lain selain daripada Allah, ataupun dia melakukan ibadah dan dia tujukan ibadah tersebut kepada yang lain selain daripada Allah, maka ketika itu dia telah melakukan perbuatan mensyirikkan Allah. Dan dalam Quran, Allah menyebutkan tentang sebahagian manusia ada yang dia berdoa kepada Allah, tapi dalam masa yang sama dia berdoa itu mungkin dalam keadaan dia ikhlas, tapi kemudiannya dia melakukan dosa dan maksiat atau perbuatan mensyirikkan Allah. Allah nyatakan dalam surah yang lain, dalam surah dalam surah 10 ayat 22. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Huwallazi yusayyirukum fil barri wal bahri hatta idza kuntum fil fulki wajarayna bihim birihin tayyibah وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين والذي يسيركم في البر والبحر. Allah dialah yang memperjalankan kamu, yang menjadikan kamu dapat untuk berjalan fil barri, di daratan, wal bahri, dan di lautan. Hatta idza kuntum fil fulki, sehingga apabila kamu berada di dalam kapal, wajarayna bihim birihin tayyibah, dan kapal itu berlayar dengan adanya tiupan angin yang baik, wa farihu biha, dan mereka berasa gembira dengan keadaan tersebut. Ja'atha riyahun 'asif, tiba-tiba datang kepada mereka angin yang kencang. Waja'ahumul mauju min kulli makan, dan ombak yang besar menimpa mereka daripada setiap sudut. Wa zannu annahum uhita bihim, dan mereka yakin bahawasanya mereka akan ditenggelamkan oleh ombak-ombak itu. Da'awullah mukhlishina lahuddin, ketika itu mereka berdoa kepada Allah dalam keadaan mengikhlaskan ketaatan mereka kepadanya.
Allah sebutkan di sini tentang golongan yang musyrik itu ketika mereka menghadapi satu keadaan yang sangat-sangat sukar bagi mereka, ada ketikanya mereka juga berdoa dalam keadaan ikhlas, iaitu doa itu mereka benar-benar tujukan kepada Allah, bukan kepada Tuhan-Tuhan mereka yang lain selain daripada Allah. Da'awullah mukhlishina lahuddin. Mereka berdoa kepada Allah dalam mengikhlaskan diri dan ketaatan mereka kepadanya. La'in anjaitana min hadhihi lanakunanna minasyakirin. Dan mereka mengatakan, kalaulah engkau selamatkan kami daripada keadaan ini, benar-benar pasti kami akan termasuk di kalangan orang-orang yang bersyukur, orang-orang yang taat. Jadi ini suatu fitrah yang ada pada diri manusia, yang mana ketika mereka mendapat kesusahan, musibah, dan tak ada jalan keluar daripada perkara tersebut, mereka akan berdoa kepada Allah. Hatta golongan yang mensyirikkan Allah sekalipun, mereka akan berdoa. Allah sebut di sini dalam keadaan ikhlas doa mereka itu, dan mereka berjanji kepada Allah untuk menjadi golongan yang bersyukur dan taat kepadanya. Kalaulah Allah selamatkan mereka, perkenankan doa mereka. Falamma anjahum, maka tak kala Allah selamatkan mereka, idahum yabghuna fil ardi bighairil haqq, tiba-tiba mereka melakukan perbuatan yang melampaui batas di muka bumi ini, bighairil haqq, dengan tanpa alasan yang benar. Ya ayuhan nas innama baghyukum ala anfusikum. Wahai sekalian manusia, sesungguhnya tidak lain perbuatan melampaui batas yang kamu lakukan itu, keburukannya akan kembali kepada diri kamu sendiri. Mata'ul hayatid dunia. Dan apa yang Allah bagi kepada kamu hanyalah merupakan kesenangan yang sebentar dalam kehidupan dunia ini. Walaupun Allah selamatkan kamu daripada keadaan yang sangat-sangat sukar tersebut dan dikurniakan pelbagai nikmat kepada kamu, tapi kesemua ini hanyalah kesenangan dalam kehidupan dunia, kesenangan yang sebentar, yang mana bila-bila masa boleh untuk Allah menariknya kembali disebabkan perbuatan dosa pun syirik yang mereka lakukan itu. Summa ilaina marji'ukum fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kemudian hanya kepada kamilah tempat kembali kamu, lalu kami akan habarkan kepada kamu tentang apa yang kamu kerjakan. Baik. Di sini Allah nyatakan tentang keadaan sebahagian manusia, ada yang mereka ini berdoa kepada Allah dalam keadaan ikhlas, sedangkan sebelum itu mereka mensyirikkan Allah dan melakukan pelbagai bentuk dosa kepada Allah. Tapi ketika dalam kesusahan, maka mereka benar-benar berdoa kepada Allah. Tapi selepas Allah selamatkan mereka, mereka membalas segala nikmat yang Allah kurniakan kepada mereka itu dengan melakukan perbuatan melampaui batas, dosa dan juga maksiat kepada Allah. Di manusia, bila kita sebutkan tentang doa ini, ada manusia yang mereka berdoa kepada Allah, sama ada doa dalam bentuk doa masalah yang diminta itu, ataupun dalam bentuk doa ibadah, perbuatan itu mereka buat dalam keadaan ikhlas kepada Allah. Itulah orang-orang yang beriman. Sama ada ketika mereka meminta, mereka hanya meminta kepada Allah, dan dalam ibadah yang mereka lakukan, mereka tujukan hanya kepada Allah. Tak ada sebab-sebab yang lain dalam apa yang mereka lakukan itu. Manakala golongan yang kedua, ada manusia yang mereka ini juga berdoa kepada Allah, tapi dalam masa yang sama mereka melakukan perbuatan mensyirikkan Allah. Walaupun doa mereka dilihat seperti Allah perkenankan, tapi apabila mereka berterusan melakukan dosa dan juga maksiat, sebenarnya apa yang Allah kurniakan kepada mereka itu merupakan suatu bentuk istidraj yang akan menjauhkan mereka lagi daripada kebenaran.
Ini dua keadaan manusia yang berkaitan dengan doa. Ada yang berdoa dalam keadaan ikhlas kepada Allah, dan ada yang berdoa tapi kemudiannya melakukan perbuatan mensyirikkan Allah ataupun melakukan dosa dan juga maksiat kepada Allah. Kemudian dalam surah yang lain, dalam surah 40, surah 40 ayat 13. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Huwallazi yuriikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas samaa'i rizqan wa ma yatadzakkaru illa man yunib. Fada'allaha mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. Rafi'ud darajati dzul 'arsyi yulqir ruha min amri ala yulqir ruha min amrihi ala man yasha'u min 'ibadihi liyunzira yawmat talaq. Huwallazi yuriikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas samaa'i rizqan. Allah dialah yang memperlihatkan kepada kamu tanda-tanda kekuasaannya. Wa yunazzilu lakum minas samaa'i rizqan. Dia Anda menurunkan bagi kamu dari langit itu kan rezeki. Wa ma yatazakkaru illa man yunib. Dan tiada yang dapat mengambil peringatan daripada ayat-ayat Allah, sama ada ayat-ayat Allah dalam bentuk yang boleh dibaca, itu ayat-ayat Quran ini, ataupun ayat-ayat yang dalam bentuk yang ayat-ayat dapat dilihat dalam bentuk kejadian alam ini. Wa ma yatazakkaru illa man yunib. Dan tak ada yang dapat untuk mengambil peringatan daripada ayat-ayat tersebut melainkan golongan yang bertaubat, yang kembali kepada Allah. Fad'ullaha mukhlishina lahuddin. Maka berdoalah kamu kepada Allah. Jadi kalimah ud'ullah di sini dia juga membawa dua makna yang kita sebut tadi, doa masalah dan doa ibadah. Maka berdoalah kamu kepada Allah dalam keadaan mengikhlaskan kepadanya agama atau ketaatan itu. Begitu juga maka kamu lakukanlah ibadah kepada Allah dalam keadaan mengikhlaskan kepadanya ketaatan yang kamu lakukan itu. Walau karihal kafirun, walaupun orang-orang yang kafir itu, yang ingkar itu, mereka benci pada apa yang kamu lakukan. Rafi'ud darajat dzul arsh. Allah dialah yang meninggikan darjat-darjat. Pun dia Tuhan yang maha memiliki darjat-darjat yang tinggi, dan dia juga yang maha meninggikan darjat-darjat hamba-hambanya. Zul arsy, dan dia juga pemilik kepada arash. Yulkir ruha min amrih ala man yasha min ibadih. Dan dia memberikan wahyu datang daripada perintahnya ke atas siapa yang dia kehendaki di kalangan hamba-hambanya. Liyunzira yaumat talaq, supaya ia memberikan ancaman kepada manusia tentang hari pertemuan dengan Allah, itu hari akhirat nanti.
Baik, jadi ayat-ayat ini Allah sebutkan tentang kalimah doa di sini yang membawa makna kedua-dua bentuk doa tu. Bila kita sebut doa, bukan hanya doa tu hanya kita minta kepada Allah, bukan itu saja, tapi di samping itu amalan soleh yang kita lakukan juga merupakan suatu bentuk doa kita kepada Allah. Kerana bila kita lakukan, apa tujuan kita lakukan suatu amalan soleh itu, maka tentulah tujuannya untuk kita ni mendapat keredaan daripada Allah, untuk kita mendapat ganjaran daripada Allah, untuk Allah masukkan kita ke dalam syurga, untuk Allah pelihara kita daripada azab neraka. Jadi bila niat kita begitu, maka tentulah sama dengan doa yang kita ucapkan. Contohnya Allahumma inni as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon kepadamu syurga itu, dan sesungguhnya aku berlindung kepadamu daripada azab neraka. Itu doa yang kita minta kepada Allah. Dan begitu juga amalan soleh yang kita lakukan, tujuannya juga yang sama, supaya Allah masukkan kita ke dalam syurga dan supaya kita dipelihara daripada azab neraka. Jadi sebab itu amalan soleh itu juga merupakan sebahagian daripada doa kita kepada Allah. Dan kedua-dua perkara ini perlu untuk kita lakukan. Sebagian orang mungkin dia hanya melakukan doa masalah meminta saja kepada Allah, tapi dalam perbuatannya banyak dosa dan maksiat yang dilakukan kepada Allah. Sedangkan antara sebab untuk Allah kabulkan doa seseorang itu adalah dia melakukan amalan soleh yang Allah perintahkan kepadanya. Allah sebutkan dalam ayat yang lain, surah 2 ayat 186. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu tentang aku, fa inni qarib, maka jawablah bahwasanya aku ini sangat dekat kepada mereka. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku akan memperkenankan doa daripada seorang yang berdoa itu apabila dia berdoa kepadaku. Falyastajibu li wal yu'minu bi. Maka hendaklah mereka menyahut seruanku. Itu maka hendaklah mereka melakukan segala perintahku. Hendaklah mereka meninggalkan segala laranganku. Wal yu'minu bi, dan hendaklah mereka beriman kepadaku. La'allahum yarshudun, supaya mereka mendapat petunjuk. Di sini Allah nyatakan bahawa Allah akan mengabulkan doa masalah yang diminta oleh hamba-hambanya. Dan dalam masa yang sama Allah juga perintahkan mereka supaya mereka menyahut seruan Allah, supaya mereka melakukan amalan soleh yang Allah perintahkan ke atas mereka. Kerana ia juga merupakan suatu bentuk doa mereka kepada Allah. Jika hanya berdoa meminta semata-mata tapi ingkar kepada Allah, maka bagaimana Allah akan perkenankan doa tersebut? Dan kalau Allah bagi sekalipun, itu atas dasar
sifat Ar-Rahman Allah yang mana Allah bagi pada semua makhluknya. Tak kira sama ada yang beriman ataupun yang engkar kepadanya, Allah bagi. Itu merupakan sebahagian daripada sifat Ar-Rahman Allah itu. Tapi di sini Allah perintahkan supaya hamba-hambanya menyaut seruannya, itu melaksanakan perintahnya dan beriman kepadanya. La'allahum yarshudun, supaya mereka mendapat petunjuk daripada Allah. Allah kaitkan doa itu, doa masalah dengan menyahut perintah Allah, iaitu doa ibadah itu. Dalam ayat yang lain, dalam surah 7, surah 7 ayat yang ke-40. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina kadzdzabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama' wala yadkhulunal jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat wa kadzalika najzil mujrimin. Innal ladzina kadzdzabu biayatina, sesungguhnya orang-orang yang mereka mendustakan ayat-ayat kami, wastakbaru anha, dan mereka menyombongkan diri terhadapnya. Mereka yang berpaling, yang enggan untuk mengikut ayat-ayat Allah itu, mendustakan ayat-ayat Allah dan para rasulnya itu, la tufattahu lahum abwabus sama', tak akan dibukakan bagi mereka pintu-pintu langit. Tak akan dibukakan bagi mereka pintu-pintu langit itu, antara maksudnya adalah segala perbuatan yang mereka lakukan tak akan diterima. Segala perbuatan yang baik yang mereka lakukan tidak diterima di sisi Allah jika mereka mensyirikkan Allah, mereka mendustakan Allah dan Rasulnya. Dan begitu juga doa yang mereka panjatkan tak akan diterima juga di sisi Allah. Wala yadkhulunal jannah, dan mereka tak akan dapat masuk ke dalam syurga hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, sehinggalah unta dapat masuk ke dalam lubang jarum. Itu mustahil untuk mereka dapat masuk ke dalam syurga. Ini bagi golongan yang mendustakan Allah dan Rasulnya dan mensyirikkan Allah. Maka ini mereka tak akan dapat masuk ke dalam syurga. Wa kadzalika najzil mujrimin, dan demikianlah kami berikan balasan kepada orang-orang yang melakukan dosa. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim wawash, disediakan bagi mereka hamparan-hamparan tikar daripada api neraka, wa min fawqihim wawash, dan di sebelah atas mereka ada lapisan-lapisan penutup ataupun selimut daripada api neraka. Wa kadzalika najzi zalimin, dan demikian itulah kami berikan balasan kepada orang-orang yang melakukan kezaliman, orang-orang yang zalim. Orang-orang yang zalim itu ada beberapa golongan. Yang pertama, golongan yang mensyirikkan Allah. Syirik itu merupakan suatu bentuk kezaliman yang sangat-sangat besar, yang paling besar di sisi Allah. Kemudian zalim itu juga merujuk kepada perbuatan dosa yang dilakukan. Dan Allah seringkali ucapkan dalam Al-Quran, golongan yang menzalimi dirinya sendiri. Walaupun dia melakukan dosa, dan dosa itu hanya melibatkan dia dengan Allah, tapi Allah kata dia menzalimi diri dia sendiri. Dan setiap dosa itu, sama ada dosa antara seorang manusia dengan Allah, ataupun dosa seorang manusia ke atas manusia yang lain, menzalimi dan sebagainya, kedua-duanya merupakan suatu bentuk perbuatan menzalimi diri sendiri, kerana mereka lah yang akan menanggung akibat yang buruk daripada dosa tersebut.
Di sini Allah nyatakan tentang golongan yang mendustakan ayat-ayat Allah, menyombongkan diri. Allah takkan bukakan pintu-pintu langit buat mereka. Allah takkan terima segala perbuatan yang baik yang mereka lakukan dan segala doa yang mereka ucapkan. Doa ibadah dan doa masalah ini disebabkan dosa yang sangat-sangat besar yang mereka lakukan. Jadi sebab itu dalam ayat tadi Allah nyatakan tentang Allah kata Allah akan perkenankan doa, dan dalam masa yang sama Allah perintahkan manusia supaya menyaut seruannya, menyaut perintahnya. Kerana bagi golongan yang ingkar, jika mereka berdoa kepada Allah, dan kalau Allah bagi sekalipun, itu bukanlah suatu bentuk kurniaan yang datang dengan rahmat kepada Allah, rahmat daripada Allah kepada mereka. Tapi sebenarnya suatu bentuk istidraj yang akan lebih lagi menyesatkan mereka, menjauhkan mereka daripada kebenaran. Baik, kita kembali kepada hadis yang utama yang kita lihat pada pagi ini berkenaan dengan doa. Nabi nyatakan di sini ad-du'a'u wal ibadah. Doa itu merupakan suatu bentuk ibadah, dan Allah menyebutkan dalam surah 40 ayat yang ke-60 suatu perintah kepada manusia supaya berdoa kepadanya. Berdoa itu ada dua bentuk, doa yang kita minta kepada Allah ataupun doa dalam bentuk perbuatan amalan soleh yang kita lakukan, yang tujuannya untuk kita harapkan ganjaran daripada Allah, syurga Allah itu, dan Allah pelihara kita daripada neraka. Dan kemudian dalam ayat ini Allah nyatakan golongan yang menyombongkan diri daripada ibadah, daripada berdoa, masalah dan doa ibadah itu, mereka akan masuk ke dalam neraka Jahanam dalam keadaan mendapat kehinaan daripada Allah. Baik, jadi untuk pagi ini kita berhenti sekat ini dulu. InsyaAllah kita akan sambung lagi berkaitan dengan doa dalam kelas yang akan datang, insyaAllah. Sebelum kita tangguhkan, ada apa-apa soalan? Okey, baik. Kalau tak ada apa-apa soalan, saya itu dulu untuk pagi ini. Mudah-mudahan dapat kita ambil manfaat daripada ayat-ayat Allah dan daripada hadis-hadis Nabi ini. Dan mudah-mudahan Allah menjadikan kita ni hamba-Nya yang sentiasa berdoa kepadanya, sama ada doa yang kita minta itu ataupun doa dalam bentuk ibadah yang kita lakukan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Allahumma ja'al hadza jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairan Ustaz. Iyakum.